Quand j'essaie, bien Jésus bao. Quand j'essaie, bien Jésus bao. Quand j'essaie. Jean yon claline de sonio. Blabo Jésus on y a kotomu. Merci. Azebe boja si bekon. E man Jésus Christ yo claline denga. Akwe baba Jean o traline de sonia se. Afa mani englemu ke niamu etienu nyo. Isoti manye me rasu Jésus de mainu. Amen. Englemu. Ama esrangani. Anangama na ase. Abanya me kli. Awa Isra me klié. Asumo mamu blenu kabe kononde. Banglemu nimonji mangu kiplostra. Seno wa wesa. Nusprama man kefi. Isoti ngacho wa wesa. Sume inglemu. Moblano ajraminu. O jiji ndenganu klomble. Okelo nyame klo du manya kanvleti. Jésus du malienu. Amen. Amen. Nglemu. Nke baba me kangani de. Yande soin. Okan aulianu sranunde. Okan angudanude. Okan naulenu. Nkende soin. Nkuda kenglemu. Etran de ponsan yase. Nde ponsan soin. Ele aulianu dike. Wakun angundanu. Wakun naulenu. Iso tinglemu. Kana yasu isu. Mbisamba bani mamimu. Kewa ni gabe fleke aulianu dike nyo. Kabe se ka aulianu dike otu afanse. Tosa. Yo. Ye mami fa fisu telele. Like ngabe ume oni beima sanga be sike like songole. Nyamien oti aulianu sang. Me klama be ume oni beima senga nyamie son ebe ma ti nyamie wa esise esike nyamie son ole esike se fe we mata nyamie son oye unsang beye englamu ekun unsamba bani mami be ko sa ekun kabe se ke be li ke ku angundanu ele beni kosa englamu enke chenterie sangen de kutiama mbisamba bani mambe sonyo isoti nko sanwe kabe seke angundanu ele beni beli ke ku angundanu sra ko le kon seke sra ali o yeli ke li angundanu ele beni ai ki ko te atna abuya kunda njabi seke o yeli ya kunda no enke baba fa fitu telele c'est strand vieille ngoyo like vieille otran buyangu dodu monsiesie itinu lo kana wa jinglo c'est kwa ese façon zukan c'est esu soko troin e blam c'est esu soko troin kana boya sokon aduma buyangu ndawa awon ke ndi sensinu ngwa ngrubika npapa jaba kan gwanu ngwa tomati kwa ku gwanu ji okun ka tukan okun gwanu zwe kan gwanu zwe mfa dwe ni makun mfa gwanu ko tukan ekun kwa ku kan zwe su kan zwe tu kwa mfa nge ma fa gwanu kwa sokotru amen abese kan gudanu iwa fan je ole okun sam ko san ekun kabese ke be like kun na wulenu ele beni sra ko le kon se ke sra ali eli ke lion o e ben na wulenu ele beni na wulenu ele like na mo asio awle sio like ofu ayo lo ma be se de na yo otije na yo be se asio oti na be yo e mam mi fateli sule kabeli ke kuna wulenu se ni ala e babam blemo be so amu kabe kwa mu be sole ive be fa ko ive be fa bolimu kabe ju lo be pe ni ke so be komi be fa me moja be fa gwe wa ka so ibe pon gwe so ibole
Kwa kube se be meme duma be suyeli ke so ina wule no ole. Iso tingle mu like ate man bisa ni baba ni mama mu be so ele kan de tinga etoni e won klo wa kun inya mi sole na wule no. Ke ekle mamu be nya mi sole na wule no. Ke kwa so no benu ofota ma ke wanga mo uri bemu anze banga mo amu uri bemu amu yakibe alolo ola ke blendo cry su sabu su konya mejuma de dilen ba so me do me trambone kwa ku be se be soin li ke ngama amu si nya menu be soin li ke so amusu ko blekasienu ba so ma fi blekasienu ba so mu ya be se be kachamu esa ma crema ne kusuma ya simen blekasienu e se kwa dinya mejuma ne ito ti ebe toni identique klo wa kun inya mi sune na wule mi ke ba so nunu ko yaki ba ma lolo be bu be nyandra be se ke nwo so ano sange mi jangu agwasuwa ale kan mi nwo so ano ti la sange won wo gwasuwa oti ka bu ko gwasulo sa ti la na ba so wa fleme na ko la ma vie se afeto isulo me pa mi afle o awon ja ko ni ba so wo su sa unya mi isu anu na be su kanya mi de okun waya ki ba so mu alolo asebe ka anwo fesu anwa ko diju mangasa wa kun bo le be kanya mi de okun san vie won di wa keli o kan yin mami anze baba o wan wa ko ke ibe pon o se wa pe ayaki nya mi de ti da ako nya ba so mosu anze ko ma ti nya mi de ayaki ba so ne kosa afita ko ayaki nya mi de tiwa ako ni abaso wosu asina ka buekun eso gwansulo iso ti ma be sele kayo se ba sonu na ma yaki ba mu benu na be kalulo sanga ifa be se esu ensu ne kleme wa fanga ifa sunya mi afi bleka sianu ba somu embe se be kachamu esa ma klema me nyame isole nyame yati fan bleka sianu ma isika nyame kliye se obisa ikosa wa fanse yaka wa siansulo afatinyo le wanyo ba somu se an kwa sonu na ma fama be ama suma musu na ma klema be nyame sole na ma klema be nyame mlansu dile na bleka sianu ba sombe se be mlin amo nyame wo sam kosa isoti amana ma se kwa sonu na ma basom be sabe kalolo sanga fa basom be trambe e une okwe se dikenga yen eklebe kwa fanga be fa sunya ni sandem ke be wa sonu kwa ku be se ke mi de fa nkwa nyama mtin klema mi wa inyami de alolo beto tomu be klebe asonu lo ya so aklema ba so nya lo wan nga be klele lo len osujuma afa ka be klele lo akusuma sa akle wa auka sueku atika su kle ba so nya me so le sa na ma yaki e ma benu ande pana mu yaki enu ma emli senga mu kle wa fanga be fa sunya me afisa ma klema bleka sienu se fama jale esu manya mi isule isu wawle eto ifo na ma yati enke banga mana ma ofa manyamu nwe so ofa basom fama ne tingeme yese ya tingema baso be pan bleka sienu engwanye mliwa isote englemu nsukan kle kase tinya mi wan na ma yaki e ma benu abe ton folenu anzeda mu yaki am ma benu ma be ton folenu sanga mu kreme wa fonga be fa sonya mi sama krema me bleka sienu ke ya fa ma jale ya sonu suku esu mali ke fiule enkala se enanamu sebe su tingle mu nyame mamu sebe su tingle mu se me che bansan me tinglem che bansan sorti bolio neo
ini go be to be ngba be si anwa be no no ngbo nu simu be gba be se be tingle mu soy ka be se ke be tingle mu aze be like de nya me so anu kwa nwe basom be de anu manu be de onu vie basom be de onu tingi otrabo afi wa de bla kle basom na ble kasianu basom wa se wa kle mbanga wa umbelio afi se wa kle meyin na ble kasianu u ban o se okra tinge wa so nya me ya tinso nglemu ndenga eba Jean yo fa bled yo nwe buyangu danglemu senemo nglo kola don wa dusu ke ba son ko àwọn amui anze kofi kona ko tunglo ni osu kwa son kona ka kola se sabe ko dusu lo ni asese no ke ba son kanse bangale ngo bama bo pale so ko yiko sa atilon sa bebe affaire de to isulon obama wa so affaire sojo afi bangale se jan oblesse ande tu pache oto isun sikanga wasan aku kwa fai ba so nyari sange se ka kwa son wa twani ba so asu dia unsun nya person su to me su osika kanga wasan afai olike pan nglamun esu koma mwa ndenga kuna ke buyangu danglamun yo ye ele ke mai kle mamu aza am boma mtie baba am kle wa fanga fa sonya mi akra tramu ma me ase ya lolo am kle be wa fanga me fa sunya mi am seke wa fanga fa sunya mi nye wa fanga me fa sunya mi nye sama treme ya se na makamanda sama kle me otike aswan ngolo ngbensa isot nglemu nde akuna ke buyangu dani mai mimbo ora inda Yesu Jésus de Maria. Amen.